Hola a tutti quanti Questo era un video che mi avete già richiesto, però non l'avevo mai fatto perchè non avevo avuto un compagno e nemmeno Just Dance, stiamo già giocando Non mi vede! Vedete? No, perchè adesso sono io E penso che mi inventirò di queste cose per adesso la mia vita Questo è un cazzo classic E' un gaffo, al massimo swag Ah, ok, vabbè, me la ricordo Ah no, però tu hai esperienza di me? Vabbè, non è difficile Dai, se lo so un po' magari non dico neanche tante parolacce Ma che cazzo? Ok, non è nè! Vabbè, no! Però i pantaloni brillantini che ha... Ma come si parla che hanno beccato il ballerino che si è malichimati? Questo perchè la cazzo è di un'articolo che ti sto stracciando Ma vai a chagare! Ah, è dobbido! Eppure... No, vabbè, a me non le... Ah, vabbè, è vero che ci sono i bambini sotto per guardare il cazzo di mostri e ci sono Ma guarda, aspetta, ha cambiato! No, è il contrario! La madonna! Vedi che è stato un rile! Guarda che bellino Sai che c'ho la lancia? E la... E la mia fria! E la mia fria! Non mi faccio! C'è anche il... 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 Il spagnolo! Ma io lo tengo che besar! Ololè, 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 olololè! No, ma che cambia?! Pacino! Tuo mamma! Mi sono appena pensato a un pizzo Fria Fria No, io Però io sveglia Però io sveglia Però se leggo quello non vedo il tif che balla Caliente, è fria No, è fria Ah, però lui dice fria Uè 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 Un, due, tre Na, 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 na Sesta cosa Ma rimane che... Eh sì Oh no Eh Che cazzo è? Pa Pa No Stai sbagliando tutti Io ho sentito uno croco comunque Uno Ma che cos'è? No Ma che cos'è? Ma che... Eh sì, il coriandolo neanche No, no, il coriandolo non li abbiamo visti Perché siamo bravissimi Ma che cazzo? C'è il fuoco finto Quando potrebbero metterlo vero che è un... E invece lo fanno... Finto davvero Ti sto... Stracciando Non lo fanno pure, mi stai stracciando Eh, culo Io spero che il mio futuro employer non guardi mai nei video su YouTube Tu? Sexy Non è una fria Non è caliente fria È sicuro te va a matar No Esatto Oddio quello è quello di... Cos'è? Applaus Sapedi che puoi cantare col microfono se vuoi un buon Sam Karaoke? Cazzo Sì La faria... Te malefria... Te va a matar Ehm... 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 Siamo ritornati alla gutterrina Che bellini che sono però messe Ehm... Altra parte Ehm... Guarda! Di qua adesso! E quindi faccio le braccia Ok Ah! Ah! Ehm... Tipo... Fuck Buddies Present Ah! E' quella! Oh! Mamma! Di qua! Perché tu hai un guanto? No? Perché ce l'hai ma è brillante Tipo Elida Ah! E' con Michael Jackson Esatto Voilà! Oh! Mencioni a soli! Certo perché io sono... Una profe! T'ho mamma! Ah! Cosa ne andiamo io Ah! Te ne le vado! Ah! Lo penso che sia un pelato! Schiazzone! Perché la suona? Così non ho capito Che sennò che stia scrollante l'acqua dalla mano È bruttissima Io sono pelata Siamo bold C'è anche... C'è anche il mitico schiaffeggio al culo Tipo questa cosa qua No esatto No Ma che cazzo è? Eh! Eh! Ma che cazzo è questa? È bellissimo che si lascia! Che cazzo è questa cosa? Andiamo... Andiamo a lavorare Eh si vuoi chiedermi un bagnettino Ma no! Perché io ho una fase in questa cosa qua? Perché io ho una cosa difficile? Si proprio Difficile Eh! Andiamo! Eh! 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 Dia Ti ho una cara sbagliata però! Oh, no! Wiggi Wiggi Ma che co... Eh! Ah! È difficile! è difficile a far culo ah lo schiaccio è culo culo al te culo al te ah no sei tu eh? io bici io bici io bici io due e la palmetto e questo è grave ha pa ci ho messo il tiro di pelle è troppo bello no lo sbaglio il cuore eh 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 eh